Hello, everyone. Hello, Luisa. Hola, Miss Justine. Hola, amigos. Welcome to our bilingual story time here at the Lindenhurst Memorial Library. Sí, bienvenidos a nuestros cuentos bilingües en la Lindenhurst Memorial Library. Miss Justine, ¿podemos cantar nuestra canción de hola? Of course we can sing our hello song, Luisa. We're going to sing Buenos Dias by Jose Luis Orozco. We're going to sing it 2 times. The first time will be in Spanish and the second time will be in English. Vale, Miss Justine. Amigos en casa, si quieren cantar también, vamos a cantar 2 veces. Primero en inglés. No, primero en español y luego en inglés. You ready, Luisa? Sí, estoy lista. Buenos días, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias, muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? Good morning, how are you? How are you? Very well, I thank you, very well, I thank you. And you, and you. A mí me gusta cantar y leer, Miss Justine. I like to sing and read too, Luisa. For today's story time, we are going to be learning about the Day of the Dead. A mí me gusta aprender cosas nuevas. Traje este libro, Miss Justine. En el libro dice que el Día de los Muertos se celebra en México, ¿verdad? That's right, it started in Mexico. But now they celebrate it all over Latin America. Oh, yo no supiera que ya se celebra en otros países latinos. Day of the Dead is a time to remember and celebrate the loved ones that have passed away. Oh, es un día para recordar y celebrar las vidas de nuestros parientes y amigos que han fallecido. Este libro dice que no es tiempo para ponerse triste, es un tiempo para divertirnos y compartir esa diversión con nuestros queridos difuntos. That's right. It's not a sad time, but a time to have fun and share that fun with our dearly departed friends, family, and ancestors. Can I see the book, Luisa? Sí, Miss Justine. Oh. Look at that, boys and girls. This is a story of Rosita and Conchita and how they celebrate the Day of the Dead. Do you want to read it together, Luisa? Sí, el libro se llama Rosita y Conchita y es escrito por Eric González y Eric Heiger y es publicado por Muertuns. That's right. The name of the book is Rosita y Conchita, and it's written by Eric Gonzalez and Eric Heiger. And I'm going to ask Luisa how to say the publisher right, because I think I'm going to say it wrong. It's Muertuns? Muertuns. Muertuns. Muy bien, Miss Justine. Thank you, Luisa. Okay, let's get ready and read our story together. It's the Day of the Dead, the 2nd of November, where our loved ones who passed, we celebrate and remember. The spirits try with all their might to visit the living for just one night. Es el 2 de noviembre, el Día de los Muertos, cuando los portales al otro mundo quedan abiertos. Los difuntos cruzan y nos tratan de encontrar para visitarnos por una noche y ayudarnos a celebrar. In the town of Pueblo City lives a girl named Conchita. She comes to prepare an altar for her twin sister, Rosita. En un pueblo chico vive una niña que se llama Conchita. Viene a preparar un altar para su gemela Rosita. Together they used to laugh and play, until one day little Rosita passed away. So Conchita makes an altar for her sister, so she can show her how much she missed her. En este pueblito con su hermana jugó hasta que un día pobre Rosita murió. Conchita le pone un altar a su hermana para que Rosita sepa cuánto la extraña. Meanwhile, in the land of those now gone, Rosita hopes to see her sister before morning's dawn. En el mundo de los muertos, antes del amanecer, Rosita piensa que en su hermana porque la quiere ver. The celebration have begun as people prepare and strive to greet their loved ones on the other side.
But little Rosita doesn't smile or even dare to grin. She's too worried that her sister may have forgotten her little lost twin. Está empezando la celebración. Los muertos están preparados para ver a sus familias y amigos que viven del otro lado. Pero Rosita no sonríe, no tiene que celebrar. Está muy preocupada de que de ella se van a olvidar. Conchita has not forgotten her sister. In fact, she remembers her well. She prepares her sister's favorite food to entice her with the smell. Para Conchita, su hermana es difícil de olvidar y le pone su comida favorita para que el olor la ayuda a llegar. Rosita notices something in the air, carried on the breeze. It tickles her nose and almost makes her sneeze. She knows the smell. It's her sister's own recipe, chocolate chip enchiladas, and they can only be for me. Rosita huele algo que viene por el viento. Es algo muy rico, el olor de un alimento. Es algo que su hermana le hacía de comer. Enchiladas de chocolate, y para mí deben ser. She follows the smell around the corner and up the street, chasing it just as fast as her feet. She follows her nose wherever it sends her, up until she runs into a row of corner vendors. She sniffs hard, but all is lost in the fog of sugary churros and bacon-wrapped hot dogs. Siguió el rico aroma por todas las calles. Con mucho ánimo y con mucha rapidez, su naricita la guió a la vuelta de un rincón, donde había varios vendedores en un callejón. Su rastro de olor le quedó muy mezclado con el olor de tacos y churros que se había acumulado. Oh, what terrible luck she's just been having. Without the scent, she wound up quite stranded. Rosita looks around and dons the saddest kind of frown as she finds herself lost in an unfamiliar part of town. She calls her sister's name. She begins to shout. She knows she needs to find Conchita before time runs out. Pobre Rosita, qué mala suerte la venía. Sin el olor que seguir, está muy perdida. Rosita no sabe para qué lado ir. No conoce esta calle, pero tiene que seguir. Llama a su hermanita, le empieza a gritar. No queda mucho tiempo, la tiene que encontrar. Conchita brings out some music and plays Rosita's favorite song. She strikes a silly pose and starts to sing along, just like they always danced and sang in front of the mirror. But Conchita just hopes Rosita can hear her. Conchita le pone a Rosita su favorita canción. Empieza a bailar y a cantar con mucha emoción, así como le hacían las dos frente del espejo. Espera que Rosita la oiga y a pesar de lejos. All but given up, Rosita sits with her arms on her lap. She lowers her head and notices her toes start to tap. What's this? Could her ears be ringing? No, it's the sweet tone of her sister singing. Perdida y triste, Rosita casi se da por vencida, cuando en ese momento escucha una canción conocida. ¿Qué es eso? ¿Qué oye? ¿Qué es lo que está pasando? Es la voz de su hermana. Ella la está cantando. All thanks to this happy, merry tune, Rosita's back on the trail, and none too soon. Gracias a este sonido tan fino, Rosita de vuelta ha encontrado al camino. But as soon as it started, her chase comes to a stop when her ears are startled by a rather loud pop. There's a massive parade of happy marching souls, all of them chasing the firecracker bull. Pero pronto se pierde lo que viene siguiendo. El sonido se ahoga bajo un gran estruendo. Hay un desfile compuesto del pueblo entero, todos correteando al torito de cohetero. In all this noise, she has to cup her ears, but the singing is almost gone, just like she fears. But try as she might, the singing has been replaced by the rowdy mariachi band now in her face. De tanto alboroto, los oídos se tapa. El sonido que busca ya mero se escapa. Ya no se oye nada de lo que Conchita cantó. Ha sido tapado por lo que el mariachi tocó. Rosita makes a dash away from the parade until all the noise begins to fade. She finds a quiet spot to rest upon, but it's no use, her sister's singing is now gone. Rosita huye, lejos del desfile se ha ido, hasta que desaparece todo el ruido. Se encuentra un cerrito en donde descansar, pero no hay más cantos de Conchita que escuchar.
The sun's going down, it's late in the day, so Conchita brought candles to light Rosita's way. The small altar no longer looks like a dark hole, as the candles make the entire room sparkle and glow. El sol está bajando, ya se hace tarde. Conchita le pone velas a Rosita para ayudarle. Ya no se ve tan oscuro el altar. Las luces hacen a todo color resaltar. With her hopes now gone, she looks to the sky, trying as hard as she can just not to cry. But out on the horizon, out very far, she sees the most beautiful twinkling stars. Then peers another, and another, and another still. The stars keep appearing until her eyes are nearly filled. Sin mucha esperanza, Rosita mira hacia el cielo. Con lágrimas de tristeza no tiene consuelo. A la vista ve una cosa maravillosa. Es una estrellita bonita y brillosa. Aparece otra y otra y otra más. Rosita se empieza a animar. Salen tantas estrellas que no se pueden contar. As Rosita nears these twinkling lights, dark clouds form and hide them from sight. She squints her eyes and really stares, but the only thing she's seeing are clouds in the air. Rosita hangs her head, she hangs it low. After going so far, she doesn't know where to go. Rosita intenta alcanzar las luces, pero no puede porque las tapan las nubes. Las busca y las busca y no sabe qué hacer. Por tantas nubes de lluvia no hay nada que ver. Qué lástima le da, ya está por rendirse. Después de llegar tan lejos, no sabe a dónde irse. Conchita places flowers on the altar with love and affection, in hopes that these will give Rosita a little direction. She thinks marigolds will be a good reminder of their home so Rosita can find her. Conchita le pone unas flores bonitas, espera que le ayuda en su viaje a Rosita. La flor de cempasúchil sería un buen guía para que Rosita se encuentre con su hermana este día. Rosita walks away, but then feels a bump in the road. She looks down and sees a small flower, a marigold. She picks up the flower, it's oh so pretty, just like the ones that grew in Pueblo City. Marigold flowers like these don't grow here. Rosita knows her sister must be near. Rosita nota algo sobre el campo cerril. Es una flor muy preciosa, un cempasúchil. Recoge la flor, está tan bonita como las que crecen en el pueblo donde vive Conchita. Flores como estas no crecen para acá. Rosita sabe que a su hermana se acerca ya. Rosita picks up the flowers with a hop and a skip. She happily follows the trail until she feels a cold drip. That drip turns to 2, and then to 3 more. From drips to rain, and then real downpour. Water spills down the street from this rain shower and washes away her trail of marigold flowers. Rosita tries not to lose the flowers to the rain, but all they wash down the cornered storm drain. Con un brinco y un salto, Rosita recoge florecitas, siguiendo el camino hasta que se siente unas gotitas. Esas gotitas se empiezan a acumular. De gotas a lluvia empieza a atormentar. Por todas las calles es un bañadero. Se arrastran las flores de tanto aguacero. Rosita hace lo que puede, las intenta salvar. Pobrecitas flores al desagüe fueron a dar. Soaking wet and with nothing above her, Rosita quickly searches for cover. The awning breaks and Rosita splashed, but all she feels are how her hopes have been dashed. Hidden amidst the rain, on her cheek is a tear, for Rosita thinks she'll miss Conchita this year. Enfadada y fría, Rosita busca dónde escaparse. Necesita encontrar algo con que taparse. El toldo se rompe y Rosita se baña. Queda con poca esperanza en esta calle extraña. Desilusionada, Rosita empieza a llorar. Parece que con su querida hermanita no va a llegar. Conchita works on the altar from noon till night. Yet something still didn't seem quite right. With all the decorations, it's sight to behold. Yet why does the altar seem so cold? But before she can find the missing piece, Conchita is called to join the dinner feast. Conchita trabajó en el altar incansablemente. Y algo le faltaba, pero no era evidente. El altar es hermoso con tanto ornamento.
¿Pero qué faltará? ¿Qué más le aumento? Antes que Conchita pueda pensar lo que es, la llaman a participar en las festividades. Now more than ever, the sisters feel so far apart. All that remains is the closeness in their heart. So far, all of Rosita's senses have led her astray. The only thing left is to let her heart feel the way. Están muy separadas las hermanas, pero no sienten temor, porque lo que sienten adentro es un grande amor. Después de tantos obstáculos que la hicieron fallar, sabe que su corazón es lo único que le ayudará a llegar. As she's about to leave, Conchita stops in her tracks. The altar doesn't need more candles or tasty snacks, nor flowers nor linens with pretty beads. No, Conchita knows just what it needs. In a flash, she cuts across the rug. She grabs the little doll and gives it an enormous hug. Antes de irse, Conchita se pone a pensar. Al altar no le falta más velas o flores que agregar, ni más comidas ricas o música y canto. No, Conchita sabe lo que más le faltó. Con rapidez, corre hacia el altar, recoge la muñeca y la empieza a abrazar. It's a hug with overwhelming love and joy, more than can be contained in one little toy. And with that, the altar is complete. It's now time for Conchita to make her retreat. Es un abrazo de amor que jamás se la quita, más de lo que cabe en una muñequita. El altar ya está completo, no hay más que agregar. Ya se tiene que ir Conchita, ya no puede esperar. Down by the road, a ray of light falls on Rosita's shoulder. She feels a comforting warmth, like when her sister would hold her. Deep inside her heart, she feels a tug. She knows this warmth feels just like a hug. De repente le cae una luz a Rosita, tan tierna como los recuerdos de su querida hermanita. Dentro de su pecho, su corazón da un gran latidazo. El color de la luz siente igual que un abrazo. She opens her eyes to discover the source, but all she sees is a dazzling force. It's clear that this warmth from above is the power of her sister's love. Abre los ojos para ver lo que es, pero solo hay rayos de luz deslumbrantes. Es claro que esta luz que viene de arriba es el amor de su gemelita querida. Conchita's gift of love clears the clouds and rain, where the love and hope are all that remain. With her sister's love, she's been free. Rosita can now close her eyes and let her heart lead. Este regalito de amor que Conchita le manda aclara las nubes y solo queda esperanza. El amor de su hermana la dirige al camino, ahora con su corazón encontrará su destino. Though much had caused her to falter, Rosita's at last she reached the altar. The display is absolutely breathtaking, so much that her head is aching. Después de su ardua expedición, por fin Rosita ha llegado a su destinación. El altar que hizo Conchita es tan bonito que hasta le empieza a doler su corazoncito. And there on top of it all, Rosita spies the cute little doll. Y sobre el altar, hacia arribita, Rosita encuentra la linda muñequita. Rosita embraces the doll and hugs it tightly. The warm glow from the doll shines even more brightly. In the words that couldn't be even more true, she whispers, "My dearest Conchita, I love you." Rosita le da un abrazo imponente que causa que brille radiantemente. Le dice a su hermana en una voz suavecita, "Te extraño y te quiero, mi querida Conchita." Conchita feels a warmth surround her that can be banished any chill. I love you too, Rosita, and I always will. Conchita siente algo en su corazón y sabe lo que es. Te quiero también, Rosita, y nunca te olvidaré. The end. El fin. Estoy tan feliz que Conchita haya encontrado Rosita. Yes, I'm glad that Conchita found Rosita.
I like how Conchita used traditional gifts like marigolds and candles and personal gifts like Rosita's favorite food and music. Sí, los regalitos de velas, comida y la muñeca se llaman ofrendas. Cuando escogen sus ofrendas es importante recordar a la persona que están honrando y tratar de representar todos los recuerdos de esa persona en el modo más divertido y creativo posible. Ofrendas. I like that sound. I can understand how it can be important to remember the person you're honoring and to pick the most fun and creative ofrendas possible. Thank you for picking this book, Luisa. I really learned a lot. De nada. Queremos decir gracias al publicador por dejarnos leer su libro. Oh, yes. I want to thank the publisher for allowing us to read the story during our story time. Yo aprendí mucho hoy, Miss Justine, pero me parece que casi es tiempo para decir adiós. Yes, let's sing our goodbye song, Adios Amigos, by Jose Luis Orozco. We will sing it twice. The first time will be in Spanish, and the second time will be in English. Vale, vamos a cantar Adiós Amigos escrito por José Luis Orozco. Vamos a cantar 2 veces. Primero cantamos en español y luego en inglés. Adiós amigos, adiós amigos, ya me voy, ya me voy. Me dio mucho gusto estar con ustedes. Adiós, adiós. Goodbye friends, it's time to go, it's time to go. It was nice to meet you, goodbye, goodbye. Thank you for joining us today. We hope you had a good time. Look for another bilingual story time at the end of November. Sí, gracias por vernos hoy. Esperemos que lo pasaran bien. Busca otros cuentos bilingües al final de noviembre. Bye Adiós. everyone.